Welcome to school. So now you go dey tell me say ordinary Kanu Nwankwo wey get one kidney. Now you dey tell me say Na Kanu Nwankwo be ordinary. I go wound you. Ha. I go wound you. See this man o, Okocha. Wetin you want? Now you dey tell me say Okocha wey be say even Ronaldinho sef dey wan be like Okocha. That wey get it like vampire. No, how many people Okocha play with? You know people wey Ronaldinho. What? Funke! Funke! Jesus is Lord! I go kill you for here o. I go kill you o. Eh? My own Okocha, now you dey tell me say this thing. You get luck say I dey fast today. Hey! You know you can be prosecuted for that. You will end up in McDonald's. Apostle will hear of this. What? Funke! Funke! Jesus is Lord! School 2.